Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэр. Шорэ Хьэсин, Си адэжь щӏыналъэ. Си адэжь щӏыналъэ, бийхэм ущаутэм, нарт шыщхьэмыгъазэу уэ уапэщӏэтащ, уи лыр щакӏэрыхуми къупщхьэхэр зэфӏэту, лӏыгъэм и лъагапӏэр лӏыгъэкӏэ къэпщтащ. Ипсыхьащ зэман жыру адыгэгур, къэпкӏуа уи гъуэгуанэм пщэдейр къегъэунэху, къопсэуж хьэщӏэщыр, зэхонэж ди жьэгур, си лъэпкъэгъу хэхэсхэм ӏэплӏэ есшэкӏыху. Си адэжь щӏыналъэ, уи беягъым щхьэкӏэ уэ лӏыщӏыгъуэ зауэ мафӏэм ухэтащ, Псыжь къыщыщӏэдзауэ тенджыз Фӏыцӏэм нэскӏэ си лъэпкъ и лъы бахъэр пшэплъу пщхьэщытащ. Урыс-Кавказ зауэм и кӏэм нэсыхункӏэ ӏэщэр уи пӏэщхьагъыу гъащӏэр епхьэкӏащ, гъатхэм упежьауэ губгъуэм уэ уитыхукӏэ пхъэӏэщэкӏым, гъубжэм, джатэр дэпӏыгъащ. Жэщ мазэхэ щӏыӏэм щӏэтӏысыкӏыу къуажэр бийм укъиувыхьти мафӏэр къыпщӏидзэжт, лыгъэр зыщӏэнауэ цӏыху ныкъуэс къыхэжхэр къаубыдыжти пхауэ мафӏэм пэрадзэжт. Цӏыхухэм я хьэдагъэр ахэм я гуфӏэгъуэу джатэкӏэ къыхадзэрт гущэм хэлъ сабийр, ягъэст зэрыпсэууэ гуӏэм щыдыхьэшхыу, пылът я мыжурыпэм ныпу цӏыху кӏэтӏийр. Лъэпкъ гъэкӏуэд лъыифу пащтыхь инэралхэм сыхьэт къагъэнакъым я къару къихьын, ялъэкӏамэ ахэм напӏэ дэхьеигъуэм лъэпкъыр вагъуэижу щӏылъэм трахынт. Я къуэпс къыхатхъауэ хэкум ирахуахэрщ Истамбыл гъыбзэжьыр зи псэм къигъэщӏар, къэмыхъуа кхъэлъахэу тенджыз Фӏыцӏэ лъащӏэр джэбыныншэ хьэдэ ӏувкӏэ зыгъэнщӏар. Си хэку, ущагъэсым ӏугъуэу дэкӏуеяхэр хъуауэ пшэ къысфӏощӏыр ноби уэгум ит, блэкӏар игу къэкӏыжмэ бампӏэр игъэтӏысу, анэм хуэдэу гуӏэу нэпсыр кърикӏутт. Лъэпкъыу щӏым щыпсэухэм зыми илъэгъуакъым пхуэмыфащэ фэбжьу къыптехуам хуэдиз, мис апщыгъуэм тхыбзэ диӏэу ятхыжамэ, зэщӏибгъэнт къэмынэу си хэку ӏэпэщыз. Тхыдэр налъэ-налъэу дэ зэпыдощӏэжыр, си адэжь щӏыналъэм нищэкӏэ доплъэж. Хуэму къокӏэрахъуэ щӏыбкӏэ дунеижьыр, ди адэжь я къупщхьэ гъуэгухэм дрокӏуэж. Нобэ си лъэпкъэгъухэр икъухьащ удз жылэу, ауэ я псэр жэщкӏэ адэжь хэку щожей, ямыцӏыхуми къабзэу я анэбзэр щӏэблэм я адэжь нэмыскӏэ сощӏэр я псэр бейщ. Гуауэм и шэ фӏыцӏэу лъэпкъхэм я гум хэлъыр, зэман, уӏэзакӏуэщ сакъыу къыхэхыж. Уэращ ди уэчылри, жыӏэ узэреплъыр, хьэлъэщ, ауэ пэжыр лъэпкъхэм тхуэжыӏэж. Нобэ сэ согуфӏэр, дыдейщ мы лӏэщӏыгъуэр, лъэпкъ пщыкӏутӏ я ныпым сэ сыщӏоувэж. Игъуэщ дгъэлъэгъуэну ди зэкъуэтыныгъэр, ди блэкӏам дерс гуэрэ къыхэдывгъэхыж. Зи хэкужь къэзыгъэзэжа ди лъэпкъэгъухэм хуэхаха махуэщӏыр, репатриантхэм я махуэр къыщыблагъэкӏэ нэгъуэщӏ махуэхэм зэи къыпхуэмыушауэ гупсысэ куэдым узэщӏаӏэтэ. Зэхэзехуэныгъэхэм пыщӏа гуауэхэм нэхърэ нэхъ насыпыншагъэ зэрыщымыӏэр зыхэзыщӏахэм ящыщщ адыгэ лъэпкъыр. Залымыгъэкӏэ зи хэкур зэрагъэбгына адыгэхэм я псэм телъ хьэлъэр щытекӏынур къыщыхъуа щӏыналъэм къагъэзэжмэщ. Ауэ ар я хъуэпсапӏэ нэхъыщхьэу, къамыгъэзэжыфауэ хамэ къэралхэм ди лъэпкъэгъу дапщэ дунейм щехыжар? Дэнэ щымыӏами, дапхуэдиз фӏыгъуэхэм хэсу мыпсэуами, цӏыхум и псэр и хэкумкӏэщ здеӏэр. Ауэ нобэ дунейм щикъухьа адыгэхэм я псэр Кавказ щӏыналъэмкӏэ щыӏэу пӏэрэ? Тхыдэм дриплъэжмэ, адыгэ лъэпкъым лъапсэихэр къыхуэзыхьа, илъэсищэрэ тхущӏрэ блырэ ипэкӏэ щыӏа, илъэсищэм щӏигъукӏэ екӏуэкӏа Урыс-Кавказ зауэжьым къытхуихьа насыпыншагъэ инщ адыгэр дуней псом щикъухьа зэрыхъуар. Атӏэ ди лъэпкъэгъухэр къэрал тхущӏым щӏигъум щопсэу. Икӏи нобэр къыздэсым ищхьэкӏи къызэрыхэзгъэщауэ, адэжь щӏыналъэм къыщӏэбэгыу хамэщӏым щыпсэур мащӏэкъым. Абы щыхьэт тохъуэ зэпыт хамэ къэралхэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм дащыӏущӏэкӏэ. Абыхэм я нэхъыбэр щӏохъуэпс зэ нэхъ мыхъуми Кавказыр зрагъэлъагъуну, адэжьхэм я хэкум къихьэну. Хэхэс хъуахэм зыщагъэгъупщэкъым къызыхэкӏар, я бзэр, лъэпкъ хабзэхэр. Блэкӏа лӏэщӏыгъуэм и бгъущӏ гъэхэм хуитыныгъэ ягъуэтри, хэкум къагъэзэжащ ди лъэпкъэгъухэм. Ноби адыгэ куэду зыщыпсэу хэгъуэгухэм щымащӏэкъым хэкур псэупӏэ зыхуэзыщӏыну лъабжьэ щызыгъэтӏылъахэр. Къэрэшей-Шэрджэсри апхуэдэщи, унагъуэ зыбжанэ мыбдежми щопсэу. Ахэр Щамым къикӏа защӏэщ. Лъэпкъ Адыгэ Хасэм и лъэкӏыныгъэ, зэфӏэкӏ къызэрихькӏэ а унагъуэхэм зыщӏагъакъуэ, хэкум хэхэсу зыщамылъытэжын папщӏэ сыт и лъэныкъуэкӏи ядоӏэпыкъу. Хэкум къэзгъэзэжам и махуэм ипкъ иту, адыгэу дуней псом тетым дохъуэхъу зэкъуэтыну, лъэпкъыбзэр, хабзэхэр ямыгъэкӏуэдыну. Лъэпкъ махуэ Тхьэм дищӏыж. Зэман блэкӏам дриплъэжмэ, къыхэгъэщыпхъэщ 1790 гъэм Адыгэ Республикэм и ӏэтащхьэм и унафэкӏэ хэкум къэзыгъэзэжа ди лъэпкъэгъухэм, репатриантхэм и махуэ я августым и зыр ягъэлъэпӏэну зэдэарэзыуэ зэрагъэбелджылатэр. Ди даӏуэгъухэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, мы ӏуэхугъуэр къыпэкӏуащ Югославием и Косовэ автоном хэгъуэгум къыщыхъея зауэм, тхыдэм и напэкӏуэцӏ хъужам кърихужьэу ди лъэпкъэгъуищэрэ ныкъуэрэм зэрынэхьэсыр я хэкужьым, зэгуэрым гущӏэгъуншэ зауэ кӏыхьым и зэранкӏэ ябгынэн къахудэхуам къызэрихьыжам. Зэман текӏри, 2003 гъэм Урысей Федерацэм и Президентым къыдигъэкӏа Урысеишхуэм и цӏыхуу хамэ къэралхэм щыпсэухэм хабзэм тету я адэжь хэку ялъытам къагъэзэжынымкӏэ лъэкӏыныгъи хуитыныгъи къайзыт унафэм къихьам ипкъ иту августым и зыр хэкум къэзгъэзэжам и махуэу гъэлъэпӏэн едгъэжьащ. Дэтхэнэ дызэхэзыхми къызэрывгурыӏуащи, махуэщӏыр бгъэлъапӏэ къудейкӏэ ӏуэхур зэфӏэха хъунукъым. Ноби ди адыгэ лъэпкъым зэман кӏэщӏ дыдэкӏэ зэфӏэтхын хуей ӏуэхугъуэшхуэ мымащӏэхэр къытпэщылъщ. Ахэм я нэхъыщхьэжу къакӏуэу къэтлъытэр илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ зэхэуэ гуащӏэхэр здекӏуэкӏ Сирие къэралыгъуэм ис адыгэхэм дадэӏэпыкъуу я хэкужьым къэшэжынращ. Сирием, Щамым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм ди Урысей къэралым и ӏэр хуишийуэ къигъэкуэшыжмэ, абы Урысей Федерацэм и сэбэп къызэрыхэкӏыным ауэми шэч къытрихьэкъым. Ныщхьэбэ си псэлъэгъу, ди нэхъыжьыфӏ, лъэпкъым и къэкӏуэным сыт щыгъуэ зэмани щӏэгупсыс, абы зи къару хэзылъхьэ Хьэбэз къуажэдэс Хьэкъун Мухьэмэд. Мухьэмэд, сэлам гуапэ удох икӏи хуабжьу ди гуапэщ узэрыщӏэгъэнам емылъытауэ зэман къытхуэбгъуэту къызэрыдэпсалъэм щхьэкӏэ. Репатриант жыхуиӏэр хэкум ису даурэ хъуами икӏа хъуауэ къэзгъэзэжра репатриантыр. Урысыбзэкӏэ репатриацэ жиӏэмэ, а къэзыгъэзэжам къэралым щызекӏуэ хабзэу хъуар ехьэлӏауэ хуитыныгъэкӏэ ирехъу, псэукӏэкӏи ирехъу, къэралым зыщӏигъакъуэу щытмэ, репатриацэ жыхуиӏэр урысыбзэкӏэ къапщтэмэ. Ауэ мы ӏуэхугъуэм утепсэлъыхьын щӏэбдзэмэ-щэ, тӏэкӏу ухэӏэбэмэ, кууӏуэ мэхъу, ухэмыӏэбэуи пхужыӏэкъым. Мащӏэ мэхъу, тӏэ мыр зы щӏыпӏэм къыщымынауэ адыгэм и дейкӏэ уи гур зыгъэпӏейтей жыхуиӏэ уи гур зыкъуз ӏуэхугъуэу щытщ. Куэд щӏакъым интернетым ауэ сихьауэ тӏэкӏу зысплъыхьу, иджы адыгэ ӏуэхухэм, адыгэ сайтым сихьауэ, иджы абы сыщыхуэза мыпхуэдэу. Тыркум щыпсэу адыгэ тырку къабзэ къыщыхьа ди щӏыгур боту хьэ уис, жери. Ди щӏыгум хьэ ущызекӏуэрэ, жери. Мухьэмэд, упсалъэ зэпызоуд. Мыр иджы зэманым къыщыхъуа? Мыр иджыщ-тӏэ адыгэ иджырей мысщ-тӏэ. Адыгэм тӏэ уигу щӏэмыхьэ хъуну ар? Игу щӏыхьауэ мыгъуэу къыщӏэкӏынт, ауэ адыгэри апхуэдизкӏэ зэрыадыгэр имыгъэгъуащэу, имыгъэкӏуэду игукӏэ, апхуэдизкӏэ къабзэу адыгэти, и вакъэр зыщихри, и вакъэм щӏыгу ирилъхьауэ илъу, и лъакъуэр абы хэтт. Мыр адыгэ щӏыгу, адыгэ си хэкужьым къисха щӏыгу, уи щӏыгу сытеткъым, сэ сэ си щӏыгу сытетыж, жери жриӏауэ щыта. Иджы ар щӏыжысӏэр адыгэм. Псалъэм папщӏэкӏэ лӏыщӏыгъуэ жыдоӏуэ-тӏэ. Лӏыщӏыгъуитӏ трырекӏ, щы трырекӏ, плӏы трырекӏ, адыгэр адыгэу къонэж. Иджыпсту пцӏэ нэхъ жыжьэ дыдэу Антарктидэращи, абы трагъэтӏысхьэу мыбдеж ущыпсэунэ жаӏэми, ар адыгэну. И хэкур ихъуэжа щхьэкӏэ ар мыадыгэ хъукъым. Мыдэ Советым и зэманым щыгъуэ лъэпкъ жиӏэу щыта-тӏэ. Лъэпкъыр зы бзэ яӏурылъу цӏыхухэм, зы хэку ису, итӏанэ я псэукӏэкӏэ, экономикэкӏэ зыуэ щытмэ, ар зы лъэпкъыу ибжт. Ауэ псалъэм папщӏэкӏэ зы хэку имысмэ, ар ибжыжтэкъым. Тӏэ апхуэдэ ӏуэхугъуэ Адыгейр Адыгей щӏэхъуарикӏ, Къэбэрдейр Къэбэрдей щӏэхъуарикӏ, тӏэ ар зы хэку мэхъу. Мори зы хэку, дэри дызы хэку, дэ черкес дыщӏэхъуари ара мыхъумэ, ар дэ дащӏа мыхъумэ, дэ апхуэдэу зыдбжыжкъым. Дэ псори дыадыгэу зыдобжыж. Тӏэ иджы репатриант сэ сыхуейт ди хэкуэгъуу Тырку ирехъу, Сирие ирехъу, сэ сщӏэрэ Иордан ирехъу, нэмыщӏ къэрал дэнэкӏэ адыгэ къэрал куэдым щыӏэщи, ахэр репатриант жаӏэу абы къикӏ къызэрикӏ дыдэм хуэдэу къэралым ибжу, апхуэдэ хабзэ щыӏэу, ахэр хуеймэ къэкӏуэжу и хэкум дей щыпсэункӏэ хуитыныгъэ яӏэу щытамэ, сэ апхуэдэу сыхуейт, сфӏэфӏыпэу сыхуейт. Ауэ мис хасэм дей газетым тетщ Адыгэ Хасэ. Къэралыр парэкӏи къытщхьэпэкъым, зыкъытщӏигъакъуэкъым мы ӏуэхугъуэмкӏэ, мыра-мыра жери ар жери. Тӏэ дауэрэ зыкъыпщӏигъэкъуэнэ? Сэри Путин а щыжиӏам щыгъуэ Олимпиадэм и пэкӏэ сыт хуэдэ лъэпкъ хэкур зейуэ исар жоуэ щеупщӏым щыгъуэ армянхэр, тӏанэ грекхэр сымыгъуащэмэ аращ жери жиӏауэ щыта. Тӏэ сэ сыадыгэ. Сэ си жагъуэ мыхъункӏэ ар къэнэнэкъым сыту жыпӏэмэ, ди къэрал дэ дызыщыгугъ къэралыр зезыхьэ цӏыхуу хъуам я щхьэтетым Сэ лъэпкъкӏэ мы къэралыр сисыну сыхуейщ, сопсэу, фӏыуэ солъагъу. Апхуэдэр уэ уи лӏыщхьэм щыбжиӏэкӏэ уи жагъуэ мэхъу. Итӏанэ абы къикӏыр сыт? Адыгэр абы и дейкӏэ мы хэкум щыщу ибжкъым. Икӏи щыщауэ ибжкъым. Щыщу имыбжыр иджыри удэкӏуэтэн. Ауэ мы хэкум щыщауэ ибжкъым. Щыщауэ ибжатэмэ, апхуэдэу жиӏэнэтэкъым. Тӏанэ сэ ар си жагъуэ хъури-щэ? Тӏэ тхыдэм и гъащӏэм ищхъэрэ къухьэпӏэ Кавказ жыхуиӏэр, ар адыгэм и хэкущ. Нэмыщӏ зыри искъым абы. Шэшэни абы къекӏуалӏэкъым, Ингуши, Дагъыстани. Ар зейр адыгэ. Сыт щыгъуи и гъащӏэм илъэ адыгэ жыхуиӏэр мыдэ адыгэр адыгэ щыхъуар иныкъуэм лӏыщӏыгъуэ епщыкӏуханэ, иныкъуэм епщыкӏубланэ. Адыгэбзэр къызэрыхъурэ илъэс миних мэхъу. Ар наукэм игъэбелджылауэ щытщ. Бзэхэр щызэхэкӏар шэшэныбзэ, дагъыстаныбзэ, адыгэбзэ, хьэтыбзэ. Дэ хьэтым и бзэм дыкъыщыхэкӏар илъэс минихкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Абы къикӏыр сыт? Илъэс миних хъуауэ адыгэр дунейм тетщ. Ар лъэпкъыжь дыдэхэм ящыщщ. Бзэр ихъума, и хэкур ихъума, и щӏыгу зытесам мащӏэ дыдэ къытенэжа пэтми, иджыри дытесщ. Ауэ апхуэдэ дауэрэ хъуми, дэнэкӏэ щыӏэ адыгэри сэ гукӏи псэкӏи ар зэрыадыгэр сфӏэфӏщ, сыхуейщ, зэрылъагъуну сыхуей, я хэку ягъуэтыжамэ сфӏэфӏт. Мы Къэбэрдеймкӏэ нэхъыбаӏуэ къокӏуэж, Адыгеймкӏэ псалъэм папщӏэ мис мы Сирием зауэ къежьам щхьэкӏэ, гузэвэгъуэ зэрыхэхуам щхьэкӏэ, Адыгеймкӏэ зыгуэрхэр къокӏуэж, ари ерагъ мыгъуэ. Дэ ди дей унагъуэ зытӏущ къокӏуэжри, тэрэзу тыншу щыпсэухэкъым, щыпсэуфхэкъым. Дэри гудзакъэ диӏэу къыщӏэкӏынукъым, къыдгурыӏуэу къыщӏэкӏынукъым абы я гугъуехьыр, абы я гуузыр. Зыщӏэдгъэкъуэфкъым дэрикӏ тэрэзу. Мыдэ псалъэм папщӏэкӏэ хасэм къэралыр зыкъытщӏигъакъуэм жери, япэ щӏыкӏэ уэ ахэм защӏэгъакъуэ, къэралым зыкъыпщӏигъэкъуэн ипэкӏэ. Сэ хасэр къыщежьэм щыщӏэдзауэ и курыкупсэм сыхэтурэ дыкъэкӏуа. Хасэр сэркӏэ хамэ зэгухьэныгъэу щыткъым, ауэ псалъэкӏэ жыпӏэм и мызакъуэу ӏуэху гуэри блэжьын хуей. Итӏанэ урысым дауэрэ зэрыжиӏэр, бжэм утетӏыркъэмэ узэхахынщ, ауэ утемытӏыркъэмэ узэхахынэкъым. Тетӏыркъэн хуей, иджы щыӏэ дэ ди хасэр тетӏыркъэнэкъым, мэшынэхэ тетӏыркъэн. Сыту жыпӏэмэ, дэ дызэрыс къэралым, Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд жеӏэ-тӏэ, интернетым зэритыр, хасэр. Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд а ӏуэхумкӏэ къопсалъэри, тӏэ дэ къэралым дыдэмылажьэ хъунэкъым, къэралым жиӏэр дымыщӏэ хъунэкъым. Атӏэ къэралым жиӏэр щӏэ. Ауэ иджыпсту адыгэ хамэ къэрал исхэр ар къидгъэхьэнэкъым, ар дэдейкъым, жиӏэмэ, ар хуомыдэ. Хьэуэ, ар мис, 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 мыр мыра, мыр мыра, тхыдэм зэрыхэтыр мыра жиӏэурэ жеӏэф, ар щыжумыӏэфкӏэ, апщыгъуэкӏэ хасэ жоуэ щӏызэхыхьэн щыӏэкъым. Сэ ара сызэрегупсысыр. Адыгэхэм я гур нэхъ ӏэтауэ щытт, хасэм иригъэӏэтт. Мес Дерхэ щыгъуэ Черкесск утыку щихьам щыгъуэ, махуэ къэс минипщӏым нэс ихьэурэ мазихкӏэ ита. Дуней хъурейм зы лъэпкъ апхуэдэ хузэфӏэкӏакъым. Дэ адыгэр хэкӏуэдэжа? Хэкӏуэдэжакъым. Адыгэм я гур зыщӏыпӏи кӏуакъым. Ауэ а репатриант псалъэр зыгъэпэжын хабзэ Тхьэм ди къэралым дей къищтауэ дигъэлъагъу, абы зэи псори къэкӏуэжын жоуэ ущыгугъ хъунэкъым, ауэ къэкӏуэжыну зыхуей. Зигу илъу сыхуей жызыӏэр къигъэкӏуэжу хуит ищӏу, мис апхуэдэ хабзэ къащтауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Сэ мыбдежым Хьэгъундыкъуей дей зы унагъуэм, Хьэбэз дей зы унагъуэ апхуэдэу дэсхэм дыкӏуауэ щыта, тлъагъун дащӏэупщӏэн жытӏэри. Шэч лъэпкъ хэмылъу гугъу йохьхэ, ӏуэхур хьэлъэщ, махуэ абы щиӏэкӏэ, мыр репатриантым и махуэ жоуэ щыткӏэ, а махуэм ауэ мыпхуэдэ махуэ тщӏащи, абыкӏэ зэфӏэкӏа жоуэ щымыту, къэралым псалъэм папщӏэ адыгэм и закъуэкъым абы къихьэжыну хуейуэ ӏэджи щыӏэ, урыси щыӏэ, куэдыкӏейуэ къихьэжыну хуейуэ къимыхьэжыфхэу. Сэ сщӏэрэ нэмыщӏ лъэпкъ ӏэджи щыӏэхэ. Ахэр псоми хабзэ тэрэз къэралым дей хабзэхэр къэзыщтэм къащтауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Сэ ара жысӏэфынур. Тхьэ уигъэпсэу, Мухьэмэд, узэрыщӏагъэнам емылъытауэ, уи гухэлъхэмкӏэ укъыддэгуэшэну къызэрытхуэзам, зэман къызэрытхуэбгъуэтам щхьэкӏэ. Дедаӏуэхэм нэтыным и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, зи хапӏэжь къэзыгъэзэжахэм я махуэ жэуэ ягъэувауэ щытыр къызэрыгурыӏуэу къысхуэзыӏуэтар Хьэбэз къуажэдэс ди нэхъыжьыфӏ, Адыгэхэмрэ ахэм я хабзэхэмрэ жыхуиӏэ тхылъ гъэщӏэгъуэныр, къытщӏэхъуэ щӏэблэмкӏэ телъыджэу къакӏуэр Шэрджэс Алий дэщӏыгъуу дунейм къытезыгъэхьа Хьэкъун Мухьэмэдщ. Лъэпкъым ди щхьэ ӏуэху дэ зедмыхуэжмэ, Урысейм и къэрал унафэщӏхэм жаӏэм дажьэдэплъхьэу дыщысмэ, зэрытщӏэщи, зэи адыгэхэм ди пхъэ къикӏынукъым. Сыт хуэдэ унафэщӏым зыхуэдмыгъэзами, сыт дымылэжьами, лъэпкъым и ӏуэхур къызэрыдэтхыным дыхущӏэкъупхъэщ. Дэ адрейхэм нэхърэ дынэхъыфӏу жытӏэкъым икӏи жытӏакъым, ауэ хэутэни зедгъэщӏ хъунукъым. Дахэ цӏыкӏуу дэтхэнэ зыми дыдэлэжьапхъэщ. Нобэ дызытепсэлъыхьамкӏэ къэзгъэзэжынщи, дэнэ хамэ къэрал щыпсэу адыгэми къигъэзэжыну сэ схужыӏэнукъым, ауэ си адэжь хэкужь сыкӏуэжынщ жызыӏэм пэрыуэгъу къыхуэхъун къэрал унафэ щымыӏэжу хъуным сыщӏохъуэпс. Лъэпкъыр дызэрыгъуэтыжамэ, дызэрыубыдыжамэ, ар хуабжьу фӏы дыдэ хъунут. Сирие зауэм кърихужьэу къытхуэкӏуэжа унагъуэхэри гугъу ехьу зэрыпсэур нобэ долъагъур. Ахэри дэӏэпыкъуэгъуншэ тщӏы хъунукъым. Ауэрэщ цӏыхухэр къызэрызэрыгъуэтыжри зэрызэрыубыдыжри. Иджыри зэ къытызогъэзэжри, къэрал унафэщӏхэм къэзыгъэзэжыну хуейхэм яхуэгъэзауэ хабзэ тэмэм къащтауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Ди адыгэ лъэпкъ закъуэракъым апхуэдэу зиӏэр. Тхьэм дригъэфӏакӏуэ, къызжиӏащ Мухьэмэд сыкъыщыбгъэдэкӏыжым щыгъуэ. Зэпсэлъэныгъэр иризэлъэщӏэзгъэхьэну сыхуейт Къэрэшей-Шэрджэс цӏыкӏум къыщымынэу ди гъунэгъу хэгъуэгухэми фӏыуэ къыщацӏыху усакӏуэ къызэрымыкӏуэ Бемырзэ Мухьэдин и усэ Лъэпкъ гукъеуэ жыхуиӏэмкӏэ. Лъэпкъ гукъеуэ. Узгъейуэрэ си нэпсри гъущыжащ, псынащхьи здэщымыӏэ къум пшахъуэщӏу, сыгуӏэурэ уилъ къабзэр щыщыжащ, жэнэткӏэ зэджэ хэхэс хэку жагъуэжьхэм. Иджы лъэпкъ къупщхьэу уэ къыпхуэнэжар хэку-хэкухэм мащӏэ-мащӏэу щокӏуэдыжыр, и ныкъуэм дин ягъуэтри унэжащ, я лъэпкъи адэжь хапӏи хуэмеижу. И ныкъуэм мылъкум ярилъхьащи лъэхъу, арыншэу зы лъэбакъуи яхуэчыжкъым, бэкъуамэ, зытеджалэр ягъэлъэхъущ икӏи я лъэпкъ мэжалӏэу ягу къэкӏыжкъым. Хэкужьым исри нэщӏми мыарму, зэдауэмрэ аркъэмрэ щӏегъэшкӏумпӏэр, Я гъащӏэр гухэлъ лъыхъуэ зэпымыущ, унагъуэу ящӏыр ещхьщ джэдыкӏэ шкӏумпӏым. Щӏэныгъэр ябэ хъуащи дэни деж, фызыжьхэри бзэ ныкъуэкӏэ къопсалъэр. Емынэ хъуа, хамэбзэр я ӏэдэжщ, анэбзэм къэсыжыгъуэмэ и пӏалъэр. И ныкъуэм тхыдэ кӏуар я къалэмэщ, и ныкъуэр лъэпкъыр хьэдэми елъэнущ, хэхэс жэнэт, хэкужь жыхьэнэмэ, дэтхэнэра нэхъыфӏыр уздэлӏэну? Ди Тхьэуэ, рэукъа, уей дуней ди Тхьэшхуэ. Рэуой, адыгэ лъэпкъыр къэхъумэ. Мы дунеишхуэм арэтӏэ, рэукъэ, уэри жьэгъуи жьанэм ирей. Уей дуней щикъухьа лъэпкъ. Жыжьэуэ, рэукъэ, уей дуней зэманмэ. Рэуой, ди шыкӏэпшынэр къыщогъыр. Си лъэпкъ щыпкъагъэр ирэтӏэ, рэукъэ, уэри адыгагъэр ирей. Жыпӏэркъэ дуней псо хабзэти. Адыгэ къамэурэ, уей дуней ӏэпщэхури. Рэуой, уэр хэкужь хъумакӏуэурэ ди фащэр. Шууей бгы псыгъуэм арэтӏэ, рэукъэ, уэр шыщхьэмыгъазэм арей. Уей дуней уригъусэжми. Щӏакӏуэри, рэукъэ, уей дуней дэхуарзэ. Рэуой, бещтоужь къепщэри зи тхыдэ. Ди адыгагъэри ирэтӏэ, рэукъэ, уэр Кавказ къуршыжьхэм арей. Уей дуней фи шылъэ макъти. Илъэс мин бжыгъэхэм рэтӏэ, рэукъэ, уэр я зэблэкӏыгъуэхэм рей. Уей дуней лъэпкъыр лъэ быдэти. Ди дауэгъу лъапӏэхэ, зэман къытхуэнащи, хэхэс усакӏуэхэм я ӏэдакъэ къыщӏэкӏа усэ зыбжанэм федгъэдэӏунщ. Чурей Мухьэрэм. Фыжей, фыжей, си шыр цӏыкӏухэ, фыжей, хьэпшырым хуэдэу фызэхэлъу. Фэри хэхэс гъащӏэм фырейщ, гупсысэрщ лӏыгъэ зыхэлъыр. Жейӏэфӏым фэ тхъу тефхынщ, пщащэфӏ е щӏалэфӏ фыхъунщ, а псор къэхъухукӏэ фыжей, фыкъэушмэ, фыщӏегъуэжынщ. Пщащэр унагъуэ ихьэнщ, щӏалэм щхьэгъусэ иӏэнщ, адыгагъэми зихъумэжынщ, зы нэрыбги фыхэмыхьэн. Адэкӏэ быдэу фыжей, сабиижьу фыщӏэупскӏэнщ, кӏэрэхъуэнщ фэрыншэу дунейр, хамэпсми фимыгъэпскӏын. Фыжей гупсысэныр зи жагъуэхэр, зи щхьэ куцӏым еуахэр зы пшагъуэ. Фыжей, си шыр цӏыкӏухэ, фыжей, фи жагъуэгъухэм фыщӏагъэхъей. Кхъухь макъыншэ, хъурзэр къыхэтчыжынщ хым, дызыпэплъэ лъэхъэнэр къынэсмэ, цӏыхуу тетыр зэкъуэш хъуауэ щӏым зы дыгъэ хьэлэлу къытхуепсмэ. Иджыкӏэ сэ сыкӏэлъоплъыр, мы си гущӏэр дэпу къэзгъэплъым, здэкӏуэр имыщӏэу зы кхъухь щощхьэрыуэ хэхэс псы ӏуфэм. Имыгъуэтыж тхыдэ и щӏыхь, йосыр хуэмыбзэу мыплъэфу, а кхъухьым куэди йопщӏыхь, я нэпсхэр къыщӏэжу уэфу. Лъэгур щӏежьыкӏ уимыщӏыгум, дэ тщӏэжкъым нэхуи дыкъекӏыу, дытыркухэу дэ дызыущыгум гуэныхьыр къехьыр щӏэмычэу. Ей, уэ кхъухь махуэ, сыт щыгъуэ ди адэжь хэку щыббгынар? Бгъэзэжыну щӏыналъэ фӏыгъуэм адыгэм къытщӏагъэнам. Къардэн Дурие, Си Шэрджэс. Си Шэрджэсым сщӏэкъым згъэзэжынуми, ауэ сыхуогуфӏэ зиужьыху. Сэри сщӏэкъым гъащӏэу къэзгъэщӏэнури, си хэку симысыжми, ар си жьыхущ. Ихьэкъым тхьэкӏумэм ди жагъуэгъухэм адэжь лъахэм пцӏыуэ хузэхалъхьэр, дэ дызимыщӏасэр къыдофыгъуэ, ар кӏуэдыжу жаӏэу куэд къыпалъхьэу. Пэжщ, гугъащ Шэрджэсым и гъуэгуанэр, пащтыхьыгъуэ бзаджэхэр щыӏэху. Хьэуэ, теткъым мы дуней щӏыфэм гуанэ, хэку телъыджэ хуитыр дэ диӏэху. Сщӏэкъым сэ гъуэгуанэу зэпысчынур, махуэ къэси лэжьапӏэ сыкӏуэху, гъуэгу сытетщи, зы дэзмычыхыну, си щӏыналъэм сэ сеуэлӏэжыху. Гугъэм сынэмысу сыукӏуриймэ, си мурадыр щӏэблэм къиӏэтынщ. Сыкъардэныр пэжмэ, сыдуриемэ, ныбжь къэзгъанэр зым хуимыудынщ. Хэкужьым и лъэр. И махуэ жэщ хъукъым, и лъэпкъ ӏуэху зезымыхуэм, къэтэджами къэушкъым, еплъыжыфкъым и махуэм. Зэзэмызи мэпщӏэур, хэкужьылъыр щхьэм къеуэм, зэзэмызи ар къолъыр, имылъагъуми гукъеуэр. Ар хъунущ. Апщыгъуэ къэушынущ а жейр. Иджы и щхьэм хуощыгъуэ, и лъым ещӏри нэхъ хей. Тхылъым лъыхъуэу ныщӏедзэ, Кавказ лъахэм къикӏам, дилъ зыщӏэтым тӏу и дзэщ, зиӏэтынщ мылӏэпам. Гулъэрыджэ Нурай. Хэхэс пщащэхэр. Сыт щыгъуэ быухыну мы хьэзабыр? Удж мыхъумыщӏэу хамэщӏ зрита, уэ сыт щыгъуи утоувэр щабэу, бий нэхъ ябгэр благъэ зыхуэхъуа. Къызофыкӏыр узэрынэщхъейр, уэ хъерыншэу узэрыгъуэлэжыр, упсэу щӏыкӏэ уи хьэдэр догъейр, тырку хьэрэмэщым ущозэшыр. Уи дахагъэрщ узытекӏуэдэжыр, амазонкэу шым къытхуэшэсыж. Къегъэгъази ябгэу зэман блэжыр, уэ пхуэфащэ бжаблэ яувыж. Дунейм щос иджыри уи цӏэ лъапӏэу Мэлэчыпхъур, ди Лэшын пелуан, дыгъэ мыхъуэр уэ уи лъэгъунапӏэу ущащӏами хамэ щӏым ауан. Кавказ дыгъэрщ уэ къыпхуэтыр, си псэ, лӏым и нэпсри къоплъмэ хуэмыубыд, хамэм и жэнэтыр уэркӏэ шыпсэщ, уахэшыпсыхьыжмэ дылъэпкъ гъэкӏуэдщ. Нресыж Кавказми уи къуэпсри, сэтэнейхэр къуршхэм щыгъэгъэнщ. Хабзэншагъэм щытхъумапхъэщ нэпсри, адэжь хэкум ар пхуилъэщӏыжынщ. Фэ федэӏуащ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссерыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.